Kita tidak pernah tahu kapan waktu kita akan berakhir. Bahkan untuk melakukan perbuatan kebaikan sekalipun. Saat ini juga, mari memberi tanpa paksaan, tanpa pamrih. Berilah dengan sukacita, agar Sang Pemberi mendapatkan kembali kemuliaannya. Pilih untuk berbuat baik dan memberi sekarang juga. Kita tidak pernah tahu kapan waktu kita akan berakhir. Bahkan untuk melakukan perbuatan kebaikan sekalipun. Saat ini juga, mari memberi tanpa paksaan, tanpa pamrih. Berilah dengan sukacita, agar Sang Pemberi mendapatkan kembali kemuliaannya. Pilih untuk berbuat baik dan memberi sekarang juga.
Kita tidak pernah tahu kapan waktu kita akan berakhir. Bahkan untuk melakukan perbuatan kebaikan sekalipun. Saat ini juga, mari memberi tanpa paksaan, tanpa pamrih. Berilah dengan sukacita, agar Sang Pemberi mendapatkan kembali kemuliaannya. Pilih untuk berbuat baik dan memberi sekarang juga. Kita tidak pernah tahu kapan waktu kita akan berakhir. Bahkan untuk melakukan perbuatan kebaikan sekalipun. Saat ini juga, mari memberi tanpa paksaan, tanpa pamrih. Berilah dengan sukacita, agar Sang Pemberi mendapatkan kembali kemuliaannya. Pilih untuk berbuat baik dan memberi sekarang juga.
Kita tidak pernah tahu kapan waktu kita akan berakhir. Bahkan untuk melakukan perbuatan kebaikan sekalipun. Saat ini juga, mari memberi tanpa paksaan, tanpa pamrih. Berilah dengan sukacita, agar Sang Pemberi mendapatkan kembali kemuliaannya. Pilih untuk berbuat baik dan memberi sekarang juga.
Oras madita saludna amanginang Oras. suak-songinang napon sebulung selamat hari Minggu madita saludna. Selamat hari Minggu. Taparade marohata tapasonang ma tabuka ma parminggota marhitesian eden nomor 21 ayat 1 do ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni toddi porbadia, natu mopalangi dohok tanoon, amen. Songono dohatani Tuhan Jehovah, idama au, apala au sadiri sogot di biru-biruku jala luluakku nasida. Songo pangalului ni parmahat di pungan na ganupari uju di tonga-tonga ni biru-biru na iak kana mapari ibana suak songo ni au mangalului biru-biru kusogot. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, na somarmula na somarujung. Di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonomu hasesan ni dosa, hati gorad doh angoluan saleleng nileleng na dihami. Asi maroham, lehon may dihami. Say sungguli jalo togu-togu rohanami marhite-hite todim, asa hulului hami pangurupion siakko moloro pangojuna tuhami. Sai pahok marohanami asa tuk porsea hami dihatam dohok di bagam-bagam. Asa jumpa kami hasonangan saleleng nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mamu. Maredehita sian bukede nomor 502 ayat 1 dohot ayat 2.
Tatangi homma pati ni debata ima sia Yakobus sada ayat 22. Alai gabe siulau katai mahamu unak kolap pananginangi akana pautotohod dirina. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahu patitna. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahu nahobar tu patikmi. Amin. Mari dehita sia bukit dia nomor 465 ayat 2 dohot ayat 3. Mahita jongjong. Tato poti madosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partal niroha jalana basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesa masudi dosa nami. Dangadong nahu pangasau kami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupan yamakmu do nahu pangasau kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga taringo tu hasasan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa ni hatong amod di banwa gijang. Dibaheni tarbaheni mana do panguluhor ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasang apom ma di debata na di gijang. Amin. Hudul mamu. Mare dehita sia bukwede nomor 476 ayat sada.
Tatangi homma hatani debata turpuk epistel di hari mingguan, ima natar surat di Kolose sada, mamuka ayat sada, sakro di ayat 14. Au surat ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, sial lomo ni rohani debata dohot Timoteus dongani, Manda poto na kanabadia na di Kolose, akadongan na Porsea na di bagasan Kristus, asini roha madi kamu doho dame sian debata amatai. madok mauliate dohami laho tumangyakok kamu toktong tu debata, aman itu hatta Yesus Kristus. Ai hubege hamu do barita na di sian muna di Kristus Yesus, na tolong di rohamuna mida salut na badia. Alani si hirimoni naung di parade di hamu di Banua Gijangi, nunga di bege hamu hiani marhite-hite hata hacitongani ima barita nauli. Ima na usahat naktu hamu nang tuliat portibion na marparbue doi jalalam ganda suang songon na di hamu olat ni dung PPG jala ditanda hamu asini roha ni debata di bagasan hasitongan. Songoni do di guru hok kamu sian si papras donga saulani nahi naholongan, ai parhalado ni Kristus na posad doi bana mokop pamu. Lau si banado pajojorhon tuhami holong ni rohamuna di bagasat toddi. Dibaheni dukku bege hami dang macohot nak kami tumakia kok kamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha manadda lomo ni rohana marhite-hite nasa pistara dot habisuhon partodion. Asa marparangin natama di Tuhani kamu gabe halomoan situtu dalam marpaboyohon nasa ulaon na denggan. Laos gadda di hamu panadaud di debata gabi margogo situtu hamu hobar tu gogo ni hasang apon nai makorhon nasa habengetod dohot labas ni roha mardongan las ni roha. Madok mauliate mahamu diamai naung patuhon hamu majalo tohap na di bagasan hati uroni setianon ni akan abadiai. Ay nung nga diroro hita siya gomgoman haholomoni jala di paucat tita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana di bagasan ni bana do adong dihita haluaw ni ima hasesaan ni akadosa ido sohatna martua do na tumangihok kata ni debata jala na piopsa. Amin. Maredehita siya bukede nomor 265 ayat sada dohot ayat 2. Yeah.
taha tidak ko maha porsiotai songon na hita tidak ko ni dongata saha porsiao bisa dok portibion rap mahita madok au porsia di dibata Jahoba ido ama pargugon na suatu dosan na tumopalangi do tanu au porsia di Yesus Kristus anak di dibata Jahoba na sasadai imana tinuhunis Maria na gabi-gabian sektor di Purbadia adorang sobuhan ido tuhata na tuhon na bernid di pangumuan ni Silatus na mate terbajal doibana di hapinor silang na tua tubuhan toru dun ditanom na mula mengulu di hari potuluhon na manaik surgo lahun duntu siamun di debata Jahoba amanai pargoko na suatu dosani di simai bana pai mamula suku tutanoon manghumi halak na mengulu na mate au porsia di Purbadia jala adok sadah ria na badia uria atau panela Kristen akan na badia dohot haisan ni dosa dohot datai na mandok mula mengulu sugut daging dialak nong mate dohot dihanguluan na surah amin pudul mamu tabige matikting dihuriatta di bagasan samingguan Titik di Huriatta Minggu tanggal 10 Juli tahun 2022. Percul Guar di Minggu Sadarion Imam Minggu Paupaton Dum Trinitas Dohot topik mamaritahon huhut mangulahon hatani debata paduahon padidion nabadia Sadarion Minggu tanggal 10 Juli tahun 2022 patupaon ni Huriatta do padidion nabadia di parminggota bahasa Batak pukul waluip tu yanak kota ima asal Jose tigor tua nababan anak nyamata keluarga hotasi Diosdado Purbatua Nababan inatai Evelyn Maria Roma Tua Boru Hutapea Sian Sektor Marsada Patuluhon jadwal kegiatan Parguru Malua di hari Minggu tanggal 24 Juli tahun 2022 naik patupaon ni Huriatta do acara maka tidak kon hapor siaon tu Parguru Malua tahun ajaran 2020 sada satu tahun ajaran 22 akka jadwal dohot kegiatan Parguru Malua nahobartusi boema tajaha di warta cetak paupaton pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2022-2023. Hobartu program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2022. Pendaftaran tu Parguru Malua tahun ajaran 2022-2023 nunga dibuka mulai Minggu Sadarion tanggal 10 Juli sahatu tanggal 14 Agustus tahun 2022. Ketentuan dohot persyaratan boima tajaha di warta cetak. 5. Ruas namodding. Nah di hari Senin tanggal 4 Juli tahun 2022 nasalpu nunga maruju ngolu Inang Frida Panggabean Borusitopul umur 80 tahun 10 bulan alamat Jalan Pondok Jaya 2 nomor 16B Pelamampang Jakarta Selatan sektor Marsada Jalanunga tu udian na di hari Rabu
tanggal 6 Juli tahun 2022 di TPU Kampung Kandang, Jakarta Selatan. Tatangnya asa tumuibu terapur rohani keluarga nani tinggal hossa. Paunopon pakkobasion ni padita. Sadarion Minggu tanggal 10 Juli tahun 2022 mata Pendeta Frison Rajoki Pasaribu makkobasi tu HKBP Kebayoran Gandaria. Papituhon pelantikan pengurus remaja Naposo Distrik Walu DKI Jakarta hari Minggu tanggal 10 Juli tahun 2022 di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 naing dipatupado pelantikan pengurus remaja Naposo Distrik DKI Jakarta nani uluhon ni amata Preses Amang Pendeta Bernard Mani. Pawaluhon Pasahat Pelean Tujolo. Sadarion Minggu tanggal 10 Juli tahun 2022 Pasahat Pelean Tujolo dohita bahet tupakta tu ulaon hatopan HKBP. Pasiahon penggalangan dana pensiun HKBP. Penggalangan dana pensiun dana pensiun HKBP Imam Marhite gerakan Rp1.000 per orang per hari. Marhite kotak persembahan naung disediaho di jolo ni pitu keluar ni gereja taon. Mardomu tusi patupao do malam penggalangan ima di hari Kamis tanggal 20 Juli tahun 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja taon. Duk sipul jinahaho titingon tayak konon nado video informasi taringotu ulaoni. Pasapuluhon sesi remaja. Sadarion Minggu tanggal 10 Juli tahun 2022 witol remaja napa 10 waluhon tu yana kota remaja kalas onom kalas SMP dohot witol tu kalas SMA masuk pukul 10 WIB sahat tu pukul 12.30 WIB secara tatap muka maringanan di serbaguna A. Pinangido tu akanatoras asa dohot memotivasi akayana kota remaja laho madohoti kegiatani. Pasapulu sadahon kegiatan pekabaran Injil. Hari Sabtu tanggal 27 Juli tahun 2022 nanangro di Patupa seksi pekabaran Injil do kebaktian tu kaum marginal di bantaran rel kereta api Pasar Senen Jakarta Pusat. Rap dohot pendeta dohot pemain musik turuas nanaing sial las ni rohana sida nanaing manubak ko pakaian layak pakai untuk dewasa dohot danak boy ma dikumpulhon di sapam gereja sahat tu hari Jumat tanggal 22 Juli tahun 2022 tatangnya ko maulaoni asa boy mardalan dohot denggan pasapulu duahon. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas niuriata pasaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruas niuriata
na tubuh manang marbagas di tanggal 10 sahatu tanggal 16 Juli. Saitu hatta nama masuk molotung adong ruas di huriatta na so tarsurak dope guarna dititing na nang ulang tahun ni di Papua ma tuganup situa ni sektorna manang tu sekretariat pasap puluh toluhon hari Minggu tanggal 17 Juli tahun 2022 pukul 8 sahatut pukul 10 wib patu paun di huriatta nama parmingguon sekolah minggu secara onsite sahalinai patu paun di huriatta nama parmingguon anak sekolah minggu secara onsite pinangido tu akadak dana na dibagas tabe asal tabua matugari jatta secara khusus naung mendapat suntikan vaksin sada dan 2 pasap 24 ton akatiting naso jinahahon hobartu citik cetak sadarion dengan mata jaha songoni masaha ni titing di huriatta di bagasan minggu sadarion taingok bema manang yakoni tujolo ni tuhatta. Kita tidak pernah tahu kapan waktu kita akan berakhir. Bahkan untuk melakukan perbuatan kebaikan sekalipun. Saat ini juga, mari memberi tanpa paksaan, tanpa pamrih. Berilah dengan sukacita, agar Sang Pemberi mendapatkan kembali kemuliaannya. Pilih untuk berbuat baik dan memberi sekarang juga. Maredehita siap bukuede nomor 662 ayat sada saat wait tolu losta pasaha ma peliata sada a dohot sada b.
saluhuk naroha i mamangaramoti ate-ate rohado pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hamunak kadongas sahuria di bagasa guarni Tuhatta Yesus citan maeng namar pungu di bagas joroon lausong nima saluhuk na nahu haholongi hami nama dohoti parmingguon manogoton siatongan yakka bagasta rap doho akka keluarga manang sia dia pehita madohoti parmingguanon upasahata matuhita selamat hari Minggu madihita. Hatan itu hatta barita naudi di mingguta sadario minggu napaopato dung Trinitatis tarsura di buku 5 Musa bidu 30 mamuka sian ayat 10 sada saha ro di ayat 14 songonom madidok takasma tapai hutihut jonok do patiki dinarikot ro hadisi ai patikon nahuto nahoni tuho sadarion dang masok kalhu diho manang maholaku dada di banuagi jakkatai ubai pola ikod dohonomu iseulaning sikka nami manaik tu banuagi jang asa mangalap sadihami doho patubigi hossa tuhami asa ulahonon nami nian jala dada di bari bani laut hatai ubai pola ikod dohonomu iseulaning sikka nami tari par laut mangalap sadihami doho patu bigi hossa asa ulahonon nami nian macai donok dohatai diho di bagasa pamangam mutahe doho di bagasa roham asa ulahonommu macai donok dohatai di bagasa pamangam mutahe doho di bagasa roham asa ulahonomui ido sahana hamunak kadongan di bagasa goarni Tuhatta Yesus sa sitongna dangadong apala namaul di bagasa ngolu taon hita do napa maul hon sa sitongna dang apala do akka basa-basa naung pinarade ni debata hita do nama dau-dau. Sebenarnya hidup ini mudah. Tapi karena oleh kepentingan kita maka kita jadikan rumit. Hamunak kadongan sejak awal rencana nadinggad do di rencana hod debata di nguluni jolmanati nopanai. Tuhan selalu merencanakan apa yang terbaik untuk kita. Apa yang untuk menjadikan kita bahagia, menjadikan kita sukacita, menjadikan kita senang. Aingata boto takas hita jol maodo mahkota ciptaan di debata. Hita do apalan natino panana hina holonganna. Ido ubain sei berupaya debata bagaimana menjadikan hidup kita ini bahagia. Alani ido Tuhan memberikan beberapa petunjuk, aturan-aturan dan hukum-hukum untuk kita jalankan yang sesungguhnya seluruh aturan hukum apapun yang diperintahkan oleh Tuhan dangadong namaul tidak ada yang sulit. Malah di dok nak yang diturpu tahun dang dau di langit ubai pola dok ekonomi semalau tu langit mangalapi dang dau di bari-bani laut sehingga kau harus berkata siapa nanti yang berenang untuk mencapainya dan mengambilnya. Tidak di balik-balik kerangkeng atau di balik tembok, tidak di dalam lubang yang ada ular-ular berbisa. Alai jonok do dekat jala molo di ulahoko ido didok naking di jolo ni turpu tau molo tazaha di ayak sia doho ayak sapului marlubi-lubi mahotu pahan ni jahoba de batam di saluhut ulaon ni tanganmu
ketika kamu mau patuh, tunduk, dan melakukannya dengan taat, maka itulah kesejahteraan yang akan kamu gapai. Molo naing suk-suk las niroham, dan adong jalan lain selain kita melakukan, mengambilnya, meraihnya, dan mendapatkannya sesuai dengan koridor yang ditetapkan oleh Tuhan, yang ditetapkan oleh Tuhan, dan yang telah diaturkan oleh Tuhan. Hamunak kadongan sahala amadak kia disuruh anak konna na marurumur onom taon lau majaki kalapa. Poltak jaki jo kalapa jo inna habe onom taon dobe. Alai begi inatai ido inatai ma molo naing suruh musi poltaki majaki kalapa jolo jaki kalapai hu opai bana inna. Gendong dulu si polta ini, lalu panjat kelapanya, baru besok suruh dia manjat kelapa. Seorang orang tua tidak akan memerintahkan, menyuruh anaknya melakukan melebihi daripada kemampuannya. Dan suruh ni sedaina anak kena mengangkat beban yang beratnya 15 kilo padahal anaknya masih umur 10 tahunan. Totung abu ipareson. Ibu yang bagaimana itu ya? Kok bisa disuruh anaknya mengangkat beban lebih besar dari tubuh anaknya? Molopola sada ina dileos sada beban ubal gas yang anak nai akak zona mangin na. Kan sudah dipertanyakan dia ibu yang bagaimana? Walaupun terkadang banyak perintah-perintah, banyak suruhan-suruhan yang menyusahkan anak yang dilakukan para orang tua. Termasuk mamului hutan ajulu. Burju inna, ayah bapak, ala pejo siopa angkan nanggu 5 lebar inna. Ya butuh amur siopa angka, beli togel toto gelap. Anaknya disuruh beli toto gelap. Dan itu sekaligus pembelajaran untuk anaknya. Lalu diam-diam anaknya mencuri uang, dia pun ikut-ikutan membeli yang 4 angka. Kalau untung nanti bisa dapat hadiah besar. Alai sejatina dakkea di suruna atau rasna seorang anak melakukan yang melebihi kemampuannya. Songonido debata. Tuhan pun tidak pernah membebankan kepada kita melebihi daripada kemampuan kita. Segala yang dilakukan Tuhan untuk kita, baik itu penderitaan, baik itu tantangan, baik itu kesulitan, itu adalah sudah punya takaran yang terukur yang dilakukan oleh Tuhan. Ngadi bere kegogo ota, ngadi bere kemampuata. O taronggal tarong pahodo on tartau kodo o penderitaan on 10 dohulia penderitaanmu. Kekuatan si taronggal ada 20 yang sebenarnya dengan enteng bisa dia selesaikan. Alai buasam itormadele si taronggal karena dia fokus hanya lihat-lihat penderitaan itu. Dan dia belum memakai tenaga dan potensi yang ada di dalam dirinya. Dan dipakai dope guguna, ngaitor mengalah. Dan tolapawi bapak, dan tarakatawi bapak, dan tarulaawi bapak. Kita selalu mencoba mencari pekerjaan-pekerjaan yang mudah dan yang termudah. Tapi orang bijak mengatakan, biasakanlah mengerjakan pekerjaan yang sulit. Maka akan tiba saatnya kesulitan itu bukan lagi sesuatu yang sulit bagimu. Lau mangobak iba na jolo memak kacikdo. Sipatan yang tangis duiba ditinggang udan di dadang ari. Tetapi ketika kita mulai memakai tenaga dan potensi yang ada di dalam kita, maka pekerjaan itu sepertinya jadi seni di dalam kehidupan kita. Gabe mengenakkan, gabe mengasihkan. Kuncinya apa? Kuncinya hati. Maukah melakukan?
Sude akka pareta uhum baik nabi nain di pamaretata baik nabi nain di huria, terutama yang diberikan oleh Tuhan tergantung hati. Rohat taodo suha-suhakna. Molo itor neng mai jua dohita, terus mau menolak, maka kita kehilangan peluang-peluang yang telah disediakan, yang seharusnya bisa kita raih, bisa kita dapatkan. Tetapi ketika kita membuka hati dan mengiyakan melakukan sesulit apapun, maka itulah peluang-peluang untuk mendapatkan kesuksesan, keberhasilan, kejayaan, kemakmuran. Songon nanidok nanak kining diaya siye. Idu ban nanidok diaya 10 sedein. Ai pati nahuto nahonitu ho sadarion. Dang masuk kalhu diho manang maholaku. Malah di dalam ayat 14 dikatakan ai macai donok dohatai diho. Hamunak kadongan kebetulan turpuk tahun imana pinasaha ni singu satu bangsa Israel yang diulang-ulang kembali di dalam kitab ulangan ini sebagai warisan kepada Israel supaya tetap mewariskan ajaran perintah ini secara turun-temurun. Untuk mengatakan bahwa sebenarnya tak ada yang sulit, tak ada yang jauh, tak ada yang tidak bisa kita dapatkan. Segala apa yang kita impikan, segala apa yang kita cita-citakan. Kuncinya adalah maukah kita taat di dalam perintah, hukum dan firman Tuhan? Ido badiro topik mingguta sadarion mamaritahon huhut mangulahon hatani debata. Memberitakan dan melakukan firman Tuhan. Kita sudah tahu apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Makanya Musa mengatakan tidak jauh, sudah di mulutmu. Bodoh tabaya komolo di pamangatan waing ibarat di si panganon. Tinggal menelan. Asal jangan dimuntahkan. Di bagasar roham berarti sudah terukir. Ngadi surat to debata di rohata sejak bayi, sejak anak-anak ke masa remaja, aturan, ajaran, perintah Tuhan nunga di pasahat. Baik marhite aka pangajarion di dalam gereja atau orang tua yang menyampaikan kepada anak-anak. Dan memang itulah sejatinya kewajiban kita memberitakan dan melakukan firman Tuhan. Dan pilihan ini kewajiban tado mamaritahon doho mangulahon hatani debata. Ketika kita telah hidup di dalam perlakuan atau perilaku kita telah seturu dengan firman Tuhan, itu sama halnya kita membentuk, membangun pajongjong ngolu tahun di bagasan kebaikan-kebaikan yang ditetapkan oleh Tuhan. Molo di barita hoko hatani debata dan pola saiko buanomu no bibelotu katormu. Ngaidok padita si bulun ikom mamarita hokkata ni debata do halak karisten dungi marsugo ibu akoma tu tasmu bibelmon dungi idokokoma tu donga sakatormu aliak kadongan bagi hamujo hujaha johata ni debata idok padita si bulun. Tidak harus, tetapi makanya dikatakan mangulahon perilaku kita, perbuatan kita, tindakan kita, perkataan kita, apalagi ketika kita telah melakukan kehidupan yang penuh dengan cinta kasih. Nungamar jamita ngulu taon tunahu madiak kita. Ngulu taon do jamitata. Pribadi taon do jamitata. Perilaku taon do parjamitata. Boy do hami margumo-gumo pamangan nipad di tahun lau marjamita tetapi kehidupannya atau emak ipatangi-tangi ho pad di tay bereng jo pamangus dina
berin jo keluargana, sotar pareso inna, berin jo anak konna. Hidup bane terhuajari hami akaya anak konami, supaya dia seturut dengan firman Tuhan. Nggak diajarin yon, amang ho asyon. Nggak diajarin anak nih si tua. Karena ketika seorang anak dibentuk, dibangun di dalam firman Tuhan, itu sekaligus membentuk dirinya untuk mengenal nilai-nilai yang baik, sekaligus kekuatannya menghindarkan diri daripada apa yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Lam mangulu hita di bagasa kata ni debata, lam disido hita mampu menempat tongolu tahun di bagasan akka ngolu nadinggan, sekaligus itu yang memampukan kita melakukan kebaikan-kebaikan kepada sesama. Karena firman Tuhan itu ketika dilakukan, dipastikan menjadi orang di sekitarnya akan mendapatkan sukacita. Molong amar jamita hamu marhite ngulum, marhite perilakum di katormu di ulaumu, teman-temanmu akan senang. Aku senang kali memang sama Ibu Anita ini. Asal ini kawan ngomong, aduh sejuk hatiku katanya. Daripada saya balik, nah, ayo bubar. Udah datang siapa? Si Bonur katanya. Nanti si Jubajawi ini. Semua ceritanya ini cerita yang gak beres katanya. Itu terbubar ala Rosi Bonur tubungwane. Itu berarti perilakunya tidak mencerminkan bahwa hidupnya sebagai pelaku firman Tuhan. Ido nanang togi honon nanang di bagasa mingguta sadarion ubadir naking jonok do hatani debata dang dau, maka jangan pakai alasan. Dang adong bemar sidelian dak songod dana nakining dang tarakatawi dang tarulah honawi padahal belum dikerjakan. Kerjakan dulu. Tuhan pastikan kemampuan yang ada di dalam dirimu yang telah diberikan Tuhan akan mampu melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Sekali Tuhan memerintahkan, sekali Tuhan memanggil, sekali Tuhan memilih, Tuhan yang akan memperlengkapi. Dia pembekalannya kami amatain atas itua. Selalu saya katakan demikian. Unang lomos samu, unang khawatir. Molo yakin dohamu Tuhan nama johamu, yakinkan dirimu Tuhan yang akan menguatkan, Tuhan yang akan memperlengkapi. Iro ubay dang diri ni ba si pajoloon, dak kata ni ba si pajoloon, si barita honoton hata ni debatado. Alani mahamu nakadongan, songoni gudang manuaing media na buhay tapakke mamaritaho kata ni debata. Atar sedia nuaing media sosial, tu dia doi pakai hamui. Holan namang gosip do, holan nama berita hoax do. Jangan-jangan postingan-postingan kita bernada sinis, bernada ironis, menyindir orang lain dan lain sebagainya. Kenapa tidak menyampaikan kebaikan Tuhan? Saya buat Facebook, tiap pagi saya mengirimkan firman Tuhan. Itu yang bisa saya lakukan. Memakai media sosial yang tersedia ini, bicara di Leoni, tiap pagi saya kirimkan di dalam Facebook saya tentang firman Tuhan. Ada mau lihat di Leoni atau basarang tak pakai? Kenapa tidak kita pakai segala media-media yang tersedia? Itu adalah berkat Tuhan, itu anugerah Tuhan. Maka itu juga boleh kita pakai untuk menyampaikan, memberitakan firman Tuhan. Tetapi sekaligus kita akan menjadi pelaku-pelaku daripada firman Tuhan. Alanima nang dihitakkan atoras, ido nanang dohonon nanang di bagasa mingguta sadarion. Hita dona paling bertanggung jawab, mamaritahon hata ni debata, tutonga-tonga niak kaya nak kota. Hita manuaing mengaca diri, ngaola ni dia hita menyampaikan firman Tuhan kepada anak-anak. Heado hitara majahatan ibatadoh nasida.
Heado hita tiap hari mak kata kata ni debata tu nasida. Saya katakan tidak harus dengan ale ikon anaha di Matius 10 ayat itu tidak. Tetapi pernahkah kita dengan kata-kata yang lemah lembut, yang penuh, yang menyejukkan di saat kita menyapa anak-anak kita? Atau jangan-jangan kita sering juga memerintahkan tentang apa yang diperintahkan Tuhan kepada anak-anak kita, tetapi kita tidak turut menjadi pelakunya. Mulai hutanami burjudo ama-ama marsuru anak konna sekolah minggu. Lao sekolah minggu luhutina nyo peliammu, nyon jajamu. Semangatlah anak-anaknya. Tapi lama kelamaan anak-anaknya heran. Ketika dia disuruh sekolah minggu, bapaknya pergi ke warung tulak-tulapo. Suatu saat ditolaknya, "Bapak, holan namar suruh do di botoho, ido kokau tu gereja, HP ho sehat tu gereja," katanya. "Namar dua tu gereja," katanya. Didok saya dapat dita na senior na julu tu hami, jamita hongolum, hangoluhon jamitam. Kalau kau memberikan nasihat, maka nasihatmu itu adalah dari hidupmu. Maka hidupi juga nasihatmu. Mulai dok koko tu anakmu nang mergabus, jangan coba-coba berbohong supaya dia percaya dengan nasihatmu. Mulai dok koko nang manako, ya juga kita jangan mencuri. Ala yang guna marisa pemol dua de, unakko marisa anahani ngon, agu bahama dok kono nade, tokin nai beli neng ha, itor ta'alsip. Alai ipe, ketika kita mengatakan jangan kau merokok, kita selalu merokok, bahkan rokok kita itu yang akan diambilnya. Iko kita do parjolo maka ngoluhon, mau menyampaikan pelaku firman Tuhan, maka perlakuan itu harus berangkat dalam diri kita. Maka orang akan memandang kita dengan pesona yang mengagumkan, pesona yang menakjubkan. Setiap orang yang perilakunya telah melakukan hukum Tuhan, firman Tuhan, dia akan dipandang elok oleh setiap orang, sehingga orang akan bersimpati, sehingga orang akan mempunyai daya yang menarik yang memandang kehidupan kita. Ido nanaing siswa tonota di tonga-tonga ninguluta. Hamunak kedongan songoni manang di mingguta sadarion dinanaing tapatupa padidion nabadia tu sahala yana kota tu keluarga ni amang nababan doho tu keluarga inang boruhu tapea. Tanggung jawab untuk anak ketiga sudah ada di depan mata, dan saya rasa itu sudah mewaris. Jadi ini keluarga daripada ya pendeta dari Opui Emeritus ke anaknya Amang Hot Asi, dan sekarang anak ketiga akan dibaptis. Ini juga membawa sebuah nama yang sungguh luar biasa. Molo di tetangga tahun nama Keningratan, karena namanya dibawa dari opungnya, Opung Emeritus Soritua Nababan, dan bapaknya juga mengandung nama tuanya Purbatua Nababan. Anehnya ibunya juga menyandang nama Roma Tua Boruhu Tapea, lalu mewaris kepada anak yang akan dibaptis hari ini, Tigor Tua Nababan. Warisan daripada yang religius, maka itu adalah konsekuensi ketika nama itu juga ditumpangkan dari cucu seorang yang punya nama besar di HKBP. Tentu akan menjadi suatu tanggung jawab untuk membawa dia. Kemarin saya bilang ini harus lebih hebat daripada bapaknya, paling tidak menyamai opungnya. Saya tidak berani mengatakan melebihi opungnya. Alani tanggung jawabmu ada dua deh, atenang doh amang. Ini anugerah Tuhan. Ketika Tuhan telah menganugerahkan berkat-berkat yang melimpah, lalu tanggung jawab kita adalah memeliharanya supaya anugerah sukacita ini semakin bertumbuh, semakin berkembang, dan semakin menjadikan sukacita. Intinya adalah beritakan firman Tuhan, dan
jadikan dia pelaku firman Tuhan di dalam kehidupannya, sehingga satu demi satu nanti akan dilintasinya segala perintah-perintah untuk boleh menggapai kehebatan-kehebatan daripada orang yang telah membesarkannya, dan semuanya itu adalah Tuhan telah menetapkannya, tidak jauh, tidak dekat. Firman Tuhan, aturan Tuhan ada di sekitar kita. Hanya persoalannya, maukah kita melakukannya? Konsekuensi melakukan dan juga memberitakan firman Tuhan adalah kunci untuk mendapatkan apa yang kita impikan. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan nami marhite hatam taripar di minggu nami sederion pasu-pasu mai anggiat totong boy hami gabe hapataran ni hatam jala siulaho katam molo dukku patu pahami boy mapatar ngolunami doho hinaulina gabe mangaleho nakalas niroha na tuhu maliak kami jonok do hatai di bagasa pamangan nami di bagasa roha nami alani pergugui hami mamaritaho doho mangulahosa asa taruli hami dia kedinggan di basam. Tuhan mau lihat ma pasu-pasu ma parsauran nami di minggu nami manugoton tongon di patu pahuriam do acara padidion tu poso-poso lau pasahat to tuhoasa gabe partoha di harajaumu alaniho matotong namar guguihon amanami doho inanami natorasna asa totong Tuhan di patuduhon tanggung jawabna tardumobi dinanaing marpadan nasidan no di julom lau manugu-nugu ianakon napi nasahami hobar tu hatam hobar tu tonam asa magudang ibana di bagasan las niroha doho di bagasan ajar nasiyako. Tuhan nami pasu-pasu sude akka ulau di tonga-tonga ni huriamon diakka nahusak kapi hami dalan nami di mamaritahon baritam naudii alai laus loas mahami di ganup gulmi ni ngolunami marhiti akka perilaku pakkatayon tindakan dan perbuatan ido nadu menggan laho patuduhok kami siulahok katam di tonga-tonga ni ngolunami. Tuhan nami hutang yakok kami ma apala di minggu manogoton akadongan nami nasuboy rap dohot tami tarlumo bialan yakka parsahiton huwag kami yakka amanami na nami natongong marsahi dirawat di rumah sakit amanami amang Anwar Lubis di rumah sakit pusat Pertamina songoni doho inanami inang Nyonya Siregar boru hutagalung napiak nuaing di rumah sakit Fatmawati songoni manang amanami naposom amang situa paingan siahaan na dirawat BP di rumah sakit Persahabatan songoni matuhan nami akadongan nami nang na tongon mengadopi isolasi baik mai isolasi mandiri songoni na dirawat nuaing di Wisma Atlet alanina terpapar COVID-19 tukoma Tuhan nama jama pamatang nasida asa tumibu nasida humipas malum jala sumuang dang lupa hami mabuan akadongan nami napiak nuaing diak kebagas nabi nang liling marsahit hubuak kami matuhan nama nami amang situa bicar marpaung inang Nyonya Samora si majutak boru silitonga amanami amang David Sinaga amang Birong Tabunan doho inang Nyonya Birong Tabunan boru Pardede songoni nang sahala anak ni Huriam Wilprit BP Hutagalung doho songoni inang Nyonya Rotua si Morakir boru siahaan hubuak kami ma nang inanami inang Situa Martina Panggabia boru siahaan
amanami amang sagumani lubat tobing, inanami Nyonya Siti Asmin Simanukkalit bor sitopul, songoni nang dong anak nami pret hutagalung, inanami Hanna boru tobing, amanami amang lidung silitonga, inanami Nyonya Situmorang boru gultom, inang Nyonya Rita Siregar boru hutagalung, inang Nyonya Rosmaida butar-butar boru Siregar, inang Nyonya Sodak Kutahayan boru Pangaribuan, inang Nyonya Purnama Siahan boru Simbajutak, inang Nyonya Nilam Tobing boru Batubara, inang Nyonya Desi Sihobing boru Lubar Raja, inang Nyonya Marlinang Tobing boru Hutagalung, inang Nyonya Marita Purba boru Pangaribuan, songoni Tuhan doho aka nasohaguara kami, asima roham Tuhan, ho mana masu-masu nasida, pabenge roha nasida, di naung liling manau di barsahitona, namu tarbain, apeho tangamu, asa tumibu nasida sumuang siap parsahiton nasidebi. Lao sutangnya ko kami matuhabang sodoho negara namion, tarlumubi matuhad di partikian na parpudion, di nalam rara muse pangarongom ni kofi sa pulusion, ho matuhan na mangajari mangaliw bisuk diakka pamarita nami, lehor roha naturang asahami pe taat tuduk diakka aturan protokol kesehatan, anggia malua hami siap parmara bolonon. Mauliate ma Tuhan nami, mauliate ma di bagasa Yesus martangia kami. Amin. Marede mahita laus tiki marede tapasaha ma piliata na paduahon. Di mahalang ng kasitungan, damay
menakadongas sahuria masuk mahitan waing tuacara padidion nabadia alani ditik kemarin dehita sian nomor 146 ayat sada sahat tu ayat 2 laos jongjong matujoloon natoras nama buat danak tu padidio sadarion. Mari dimahita. Martang yang mahita alia manami nadi banua gijang narodo hami tujulom mabuad danakon saya si maroham jalo maibana gabianak kamu pasu-pasu jala pergugui maibana mangiahi hangulua sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atok kamu na dongan nama buat danak si didionon tangi hok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion ni nama doa kasih sianna podai hamu ma saluhu bangso didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama dohotana dohoto di parbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhu nahu tonahoni tu hamu jalai ngokma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa roajal ni hasianganon manangise na porsea doho ni didi dapotak kanguluan alai naso porsea honauhum sugut tangi hokamu madoho hata natar surat di surat nisi Markus adong maka nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang kasih sian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma luas samu maka dana kiro tuau nangorai hamu nasida ai dia kasih songonido harajau ni debata natutudo na hudokot tuhamu manangi sepeang goso songo dana kibana majalo harajau ni debata dang bongo tibana tusi dungi di haul makka danaki dia pehom matangan natu nasida mamasu masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor seomuna. Ya. Aku percaya kepada Allah Bapa yang kuasa Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, dan turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Atau ngadusi hamu mahata nahusukutono di bangido hamu nuaing didion dan apotu bagasan nahi na porsiamuna. Allah. Kami bawa. Jawabannya kemana? Ya. Saya ulangi. Atau ngalusi hamu mahata nahusukutonon di pangido hamu nuaing didion dan apotu bagasan ni nahi na porsiamuna. Kami pangido. Beha naolo do hamu mamudaya nak komunaon asa di boto jala di iton nasida hata ni debata. Naolo do hamu. Naolo do hami. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu parguruan di Huria Protestan asa geberuas na mangudu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Naolo do hami. Atong tapasah maibana tu debata marhite-hite pa di dion na badiai.
Ini yang ini. Di kanan, di kanan. Ale ajarel Jose ti gortua nababan hudidi maho tu bagasan goarni de bata ama doh tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus doh tu bagasan goarni todi porbadia amin di ramoti Tuhan de bata maho di habobong mo tu harajaon na ro di saliling nililing na amin. Atong tapasaha may banat wadopan itu hatta martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami dak danakot tuho jala di jakoko do ibana gabi anakomu marhite-hite padidion nabadiyai. Asa masuk tuhuriani Kristen nasi jadi tanoon jala gabe panean dihangoduan saliling nililingna. Asi maroham doho dinatoras nidak danakon. Sai pargugui jala jari manasida manugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli diarta ni harajaumu. Amin. Marede mahita laos tiki marede jongjong mahita saluhna. Tapasaha mapilian nata papungon tuado pani dewata martang yang mahita. Ali dewata manami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhu sileho-leho nadinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom itu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asahu parhasya kami piliano pati bulhok karajaumu di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalap tadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai ro maharajaumu sai sau malomo ni roham di banua tongosongon nadi banua gijang lehom atu hami sadari okang udua siapari sesa madosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu gihot tu pangujunan padua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorho madamena tutodim.
Hamuna manami nanami donga sahuria na punguhutan yang di bagas garejaon songoni nang siatongan yakka bagas tabi. Hamina marhubas di mingguta sadarion. Songoni doho di yakka amata inata namakubasi kolektan warta songoni nang para musik song leader nang haretao doho son media. Sudah mahami pasahat to tuhamu saluhuna. Selamat hari Minggu Marihita, Horas.